Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, akken ma tellam, akken tellam dagini, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ḍemɛeɣ d akken deg waṭas yid-wen ara tellim yid-neɣ. Surfet-iyi ussan-agi keččmeɣ-d kan ticki stufaɣ, ticki weɛɛaɣ, acku makken teẓram aql-i helkeɣ cwiṭ, aql-i mi steɛfaɣ, mi stufaɣ i d-ttruḥuɣ, daymi ur sɛiɣ ara lweqt. Ass-agi atan ad d-nefk kra n tririyin. Sɛiɣ snat n tuttriwin, sin isteqsiyen. Ad bduɣ yis-sen, sin akin ad d-ɣreɣ iwenniten-nwen. Ok? Tanemmirt-nwen. Asteqsi amezwaru, neɣ taqsiṭ tamezwarut i d-yewwḍen, tagi d weltma-tneɣ Nadia, i d-yennan: "A Sonia, amek ara xedmeɣ i wakken ur ttmeslayeɣ ara s wurfan, amek ara xedmeɣ i wakken ur ttarraɣ ara s wurfan i wergaz-iw?" Taqsiṭ n weltma-tneɣ Nadia d acu-tt? D akkenni atan tettrebbi akniwen, tesɛa sin wakniwen ad ten-tettrebbi. Argaz-is ur tt-yettɛawan ara, ass kamel di tilifun, ass kamel di tilivizyu, ass kamel d ccɣel-is. Tenna-k acḥal tikkal i ɣlin warrac, ur yecliɛ ara, acḥal tikkelt i ḥuzan iman-nsen kif kif, yerna arrac-agi-nni d arrac i sin, c'est des garçons, ttmuruden, yettusemma mazal ur bdin ara ad leḥḥun, am akken leḥḥun yakk igerdan. Ihi, tenna-k yal tikkelt ur d-yettarra ara lwelha ɣer ɣur-sen. Ama ruḥeɣ ad ssewweɣ imensi, ama ruḥeɣ ad xedmeɣ lefhaḍur, ama ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw, ttaǧǧaɣ-ten ad ten-iɛass, ur ten-yettɛassa ara, kul ass nettnaɣ ɣef wannect-en. Tenna-d taqsiṭ i yeḍran ass-agi i d-yessawḍen dayen ur zmireɣ ara ad kemmleɣ, ɛyiɣ, qebreɣ, qrib ad ṭṭerḍqeɣ. Tenna-k ruḥeɣ i wakken ad d-awiɣ tibasasin, les couches, i wakken ad sen-beddleɣ i warrac, netta ǧǧiɣ-ten ar zdat-s, nniɣ-as ɛass-iten ar d-uɣaleɣ. Tenna-d netta ur yecliɛ ara, dɣa yiwen deg-sen yeɣli-d, ifelleq aqerruy-is. Mbeɛd nettat imi d-tuɣal, tuzzel-d i wakken ad twali mmi-s, tenna-d d acu i yeḍran. Voilà, tufa-t-id ay yettɛeggiḍ. Nettat tɛeggeḍ fell-as, tenna-yas amek akka-gini ur tezmireḍ ara ad tserrḥeḍ i tilifun-ik 5 dqayeq, d mmi-k i yezwaren, awal yettawi-d wayeḍ, yewwet-itt s coup de pied, ɛla ḥsab ayen akka-gi d-tenna, yewwet-itt s rrkel, yessusef-itt, ireggem-itt, ulac d acu i s-yeǧǧa. Nettat tenna-d imi yi-degger akkenni, yewwet-iyi, tenna-d sin rkulat i d-yefka, tenna-k refdeɣ-d akersi-w, nniɣ-as lukan ad tqerrbeḍ ad k-felqeɣ yes. Tenna-d arrac bdan ad ttsuɣun, bdan ad ttɛeggiḍen, tura wigi teǧǧa mmi-s yeɣli, ǧǧan kullec, qqimen i leɛyaḍ, qqimen i umennuɣ. Dɣa tenna-d arraw-iw bdan ad ttsuɣun, bdan akkagi, netta yeddem lqecc-is iruḥ. Tenna-k a Sonia, di leɛnaya-m ur d iyi-d-tenniḍ amek ara xedmeɣ, axaṭer ndemmeɣ nekkini i iɛeggḍen fell-as zdat warraw-iw, walan-d akkenni. Tenna-d ini-yi-d amek ara s-xedmeɣ i wergaz-agi, xaṭer nekkini ɛyiɣ deg-s, ass kamel yeskučči, yelseq di tilifun-ines. Tenna-d nekk yal tikkelt i mi ara waliɣ akka, yetteqraḥ-iyi wul-iw, axaṭer ur ẓriɣ ara d acu i xedmeɣ. Tenna-d netta ttwaliɣ kul dqiqa di tilifun, alors que normalement ilaq-as ad yili d mmi-s, ilaq ad yili iɛuss arraw-is. Yiwen ad d-yeqqar n'importe quoi, wayeḍ ad d-yeqqar ur d-nsell ara. Ça veut dire yella ṣṣut. Ha-t-an ihi. Donc, d acu ara d-iniɣ? Nekk ad am-d-iniɣ yiwen wawal, aṭas ay ur t-id-nniɣ ara. Di Facebook ur s-teslim ara, qqareɣ-t-id kan di radio. Ilaq chewing-gum. Chewing-gum, daymen deg uqemmuc-iw. Daymen. Acuɣer chewing-gum? Bac akkenni, mi ara d-awḍen wurfan, ad sen-terreḍ. Ma yella tettfeẓeḍ chewing-gum, dagi ad ixeddem. Akken argaz-agi-nni ur smeḥsiseḍ ara, ur s-tettarraḍ ara. Acuɣer? Xaṭer d acu i d am-ixeddem wergaz-agi-ni, am yergazen yerkulli, mi ara xeddmen dderya, xeddmen-ten di sin. Bṣaḥ mi ara d-lalen, d yemma-s kan ara yettṛebbin. Akka, irgazen ur sɛin ara tamasit, ur sɛin ara la responsabilité. Ur ssinen ara ad ṛebbin dderya. Ayɣer? Xaṭer nekni di tmurt n Lezzayer, kul ass qqareɣ-t-id. Mbeɛd ad s-inin Sonia ɛeqliya Marikan. Di tmurt, tameṭṭut mi ara tili s tadist, argaz-is ur yettruḥ ara yid-s yakk ar isuhar d umejjay. Ur sseḥfaḍen ara i urgaz amek ara yeddu d tmeṭṭut-is deg mi ara s-tili s tadist alamma terba-d. Dagi di Marikan, ma tili tameṭṭut s tadist, argaz ad tt-yetbeɛ. Xeddmen-asen ula d les trucs-nni i as-neqqaren les contractions, surfet-iyi, i wakken ad iḥulfu urgaz s weqraḥ i tesɛa tmeṭṭut-is. Mi ara tekcem tameṭṭut deg waggur wis 5, ad bdun ad qqaren i babaten amek ara refden llufan, amek ara s-fken abiberon, amek ara s-beddlen tibasasin, amek ara yurar yid-s, amek ara s-yexdem ubabat i mmi-s. Mačči d tameṭṭut kan ara yettṛebbin weḥd-s, tameṭṭut ay yettazzalen weḥd-s. Tameṭṭut teǧǧa sin akniwen, arraw-is, ar baba-tsen ad ten-iɛass, ad truḥ ad d-tawi les couches, ad d-tuɣal, tusa-d tufa-d yiwen yeɣli f uqerruy-is. Netta mazal-it di tilifun-is, ur yecliɛ ara d acu yellan. Amek ara texdem tmeṭṭut-agi? Nniɣ-as chewing-gum. Chewing-gum, chewing-gum. Yennulfa-d di Lmarikan. Xaṭer mi ara teffẓeḍ chewing-gum, lmux-im ixeddem. Ur s-tettarraḍ ara i urgaz-nni. Nemmeslay-d yumayna ɣef violence conjugale neɣ domestic violence. Nefka-yawen-d yakk iɣunab neɣ leṣnaf i yellan di domestic violence-agi, u d acu i ilaq ad yexdem umdan. Tamezwarut, ayen akkagi mi ixeddem urgaz-im yettekka di la violence psychologique. Yeskerh-am ddunit-im. U netta pour lui, yemma turew-d 20, yemma turew-d 10, yemma tṛebba-d 20. D kemm i ilaq ad tḍebbreḍ aqerru. Safi, nekkini d acu ara m-iniɣ di tɣawsiwin yecban tagi, di liḥalat yecban tigi, d acu i ilaq? Ilaq ad temmeslayeḍ d walbeɛḍ nniḍen. Tilawin akk ilaq ad sɛunt psychologue. Yakk. Acuɣer? Axaṭer ma temmeslayem i yimdukal-nwen, i tmeddukal-nwen, kul aḥbib yesɛa taḥbibt. Imdukal n lweqt-agi ur ttaṭṭafen ara sserriya. Ad tiniḍ da, ad tafeḍ di Ouagadougou. Ad d-tiniḍ awal i walbeɛḍ, azekka ad tennaɣem, ad yaweḍ lexbar n leḍyur. Ilmend n wayagi, ilaq asniman neɣ psychologue ad tesɛu tmeṭṭut imi ara d-terbu. Netta kan i izemren ad kem-iɛiwen. Mi ara twaliḍ argaz-im yettɛeggiḍ, ur d-rfed ara akursi-w ad tewteḍ, xaṭer ad yessiwel i 911. Ad yessiwel i la police. Ad kem-refden, ad yetthenni deg-m, netta d ayagi i yettqellib. Ok? Ihi, mi yebda leɛyaḍ, ffeɣ. Ma ɣlin warraw-im, jmeɛ-iten-id, truḥeḍ. Awi-ten ar texxamt, tɣelqeḍ tawwurt, teqqimeḍ d warraw-im dinna. Ur ttdiranji ara. Ḥseb-it invisible. Ok? Irgazen i yellan akkagi, d wid ur nesɛi ara tamasit am akkagi d-nniɣ, ur sɛin ara la responsabilité, ur zmiren ara i dderya, zewǧen kan i wakken ad zewǧen, mačči i wakken ad gen axxam, ur zwiǧen ara i wakken ad ṛebbin dderya. Ihi, tenniḍ-d d acu i ilaq ad xedmeɣ i wakken tikkelt nniḍen ur s-ttarraɣ ara, bac akken ur s-tettarraḍ ara, ilaq-am chewing-gum. Neɣ xdem scotch i uqemmuc-im, yeshel maḍi maḍi. Nettat tendem, Netta ur yendim ara ɣef wayen yexdem. Ihi, aql-ikem tura, ma akka i d-nniɣ, la tettɛiciḍ ayen umi neqqar tiyitwin, neɣ am akken i d-neqqar rfed tacaqurt, akken a mmi-s idurar. Ay wakken ad tawim. Dɣa d ayagi i d-nniɣ, ilaq tameṭṭut-agi ad tessusem. Ur ilaq ara ad nerr awal ticki nerfa, xaṭer nettendemmay membeɛd, u mi ara tendem ulac d acu i tezmer ad texdem. Ma yella yewwet-itt netta, ur ilaq ara ad as-terr, xaṭer aṭas iḥeqqaren i yellan di ddunit-agi, ad yewwet tameṭṭut-is, mbeɛd ad iruḥ ad yessiwel i la police, ad sen-yini tewwet-iyi. Akka, ha-t-an ihi teḍra, mačči tikkelt, mačči snat. Ihi, ilmend n wayagi-nni, xas yewwet-ikem s rrkel, xas iḍegger-ikem, xas kemmini, af-d amek ara tesɛuḍ ttbut neɣ les preuves i tikkelt nniḍen, imi as-iɛiwed, xaṭer ttɛawaden, am akken i neqqar. Ttuɣalen. Win ay ixedmen lḥaǧa tikkelt, ad yuɣal ɣur-s. Ihi kemmini, ffeɣ si texxamt-nni, neɣ jmeɛ arraw-im di texxamt, ɣelqeḍ tawwurt, ur s-ttarra ara. Anef-as ad yesseglef alamma yeɛya, ad yessusem. Tenniḍ belli kemmini terfiḍ, ur teẓriḍ ara d acu telliḍ txeddmeḍ, mi d-refdeḍ akursi, wah, tǧehdeḍ a yella. Ma yella trefdeḍ-d akursi i wakken ad tewteḍ, c'est que vraiment tǧehdeḍ. Ihi tṣeḥḥaḍ. Akka, chewing-gum ad tt-iselken. Ɛreḍ chewing-gum-agi, terreḍ-iyi-d lexbar. Voilà, jamais nniɣ-awen-d l'astuce n chewing-gum di Facebook. Alors, ass-agi aql-i ssufɣeɣ-awen-tt-id. Atan d ayagi kan i zemreɣ ad m-iniɣ, Nadia, u ma tebɣiḍ ugar isallen, ruḥ ɣer YouTube, ad tafeḍ les vidéos i xedmeɣ ɣef violence conjugale, amek i ilaq ad txedmeḍ, ad tafeḍ les vidéos amek i tzemreḍ ad teṭṭfeḍ iman-im ticki terfiḍ. Ilaq ad d-terreḍ nnefs. Respire, expire, respire, expire. Neɣ ffeɣ ad telḥuḍ. La musique, ffeɣ ad telḥuḍ. Ma tebɣiḍ ṛṛay nniḍen i isehlen maḍi maḍi, ddem ṣṣak-im, teǧǧeḍ-t netta d warraw-is deg uxxam. Ruḥ weḥd-m. Ffeɣ. Azul a Ḥakim, ça va, aql-i. Twaliḍ amek iliɣ, liḥala-w. Wali lḥala-w, wali lḥala-w. Voilà. Donc, d ayagi kan ara m-iniɣ, a weltma Nadia, ɣef wayen yeɛnan arraw-im, ɣef wayen yeɛnan liḥala-agi. Xtir yiwen gar leryuy i d am-d-fkiɣ. Allez, ad nɛeddit ɣer wacu i d-turam, waqila aseqsi wis sin ad t-neǧǧ tikkelt nniḍen. Ad s-d-fkeɣ tiririt ass-a neɣ ala? Tagi d Sara. Sara, Sara, tḥemmel yiwen, iɣleb-itt 19 n sna. Ad kemmleɣ la suite neɣ ala? Fuad la classe, azul. Ɛacur Ɛacur, azul. Dora Mima, azul. Ɣaniya Muḥemmed, azul. Awal s lqis, azul. Muḥend Crif Bukerwis, azul. Mira Ben Brahim, azul. Massi i gettulen n'importe quoi. Eh oui, n'importe quoi a gma. Ihi, ruḥ ad truḥeḍ, ur sɛedday ara lweqt-ik dagini. Ulac d acu ara d-sfaydiḍ. Tafat HM, azul fell-am. Dora Mima, ayen yellan f uccen yeqqel f umeksa. Akkagi, ad wten, mbeɛd ad azzlen ad cetkin. Fariza Fari tenna-d j'entends 5 sur 5, akka, tanemmirt, azul fell-am Fariza, ula d kemmini. Anya Mel, azul, lɛeslama-inem. Fariza Paris, neɣ Fari, tenna-d aqcic neɣ llufan, un enfant se fait à deux et l'éducation se fera à deux. Amer d lebɣi, amer d lebɣi, ad ten-id-sɛun di sin, ad ten-rebbin di sin. Meɛna nekni tameṭṭut tettxelliṣ weḥd-s, daymi d-qqareɣ nekkini yal tikkelt, ma yella tameṭṭut txeddem, tameṭṭut tessewway, d nettat i yettxelliṣen lekra, d nettat i yettxelliṣen trisiti, d nettat i yettawin arrac ar lakul, d nettat ad ten-irebbin, d nettat akkagi, ur teḥwaǧ ara argaz di ddunit-is. Ur teḥwaǧ ara argaz. Ma tebɣa ad tesɛu dderya, teẓra anda truḥ ad d-taf. D aya yeshel. Ma yella ad ten-id-sɛuɣ weḥd-i, ad ten-id-rebbiɣ weḥd-i, ad ten-id-smeɣreɣ weḥd-i, ur ḥwaǧeɣ acemma k nekkini. Ḥwaǧeɣ acemma, ur ḥwaǧeɣ ara argaz. Ay d-yessali la tension akked sskeṛ i uqerruy-iw. Voilà. Riyad, azul fell-ak, lɛeslama-inek ula d keččini. Riyad Xiyari, azul, lɛeslama. Lila Lili, Lilia Lili, azul. Ay, ay, ay. Ḥakim Ḥellic, tanemmirt-ik. Daniel Axxam, azul, azul i Ira Lḥaǧ. Audrey Karine, azul. Ḥalima Sennan, azul. Acu d-teqqar Ḥalima? Tenna-d ad kem-icfu Rebbi, ncallah, tanemmirt-im. Jamila Tachet, merci Sonia pour tes conseils. Azul, lɛeslama-m a Jamila. Tanina Kabil, azul. Yuba Yuba, azul. Farid Ḥamam, bonheur de t'écouter. Ɛeslama-k a gma, azul fell-ak. Naṣer Benaysu, azul, azul ula d kečč. Malika Nesrun, azul fell-am, lɛeslama. Ad teqqar merci des bons conseils. Tanemmirt-im a weltma. Kader Boumechhour, azul fell-ak a gma. Nu d-yennan bien dit Sonia. Ay, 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 les messages-agi-nni atan ufgen, ufgen, ufgen. Alors, Halima Sennan, azul a Sonia, je te suis, tout ce que tu fais, tu me plais beaucoup, bon courage a weltma. Azul fell-am, Halima, tanemmirt-im a taɛzizt. Tanina Kabil, azul fell-am. Saɛida Tamaziɣt, azul, lɛeslama. Riyad Xiyari, tanemmirt-ik yakk ɣef wayen akka i d-tceggɛeḍ. Tafat HM, azul, atmatneɣ i ḥemmleɣ, ad kem-waliɣ, win i txeddmeḍ ɣef uqerruy-im. Twalaḍ, ula d nekkini ḥemmleɣ-t wagi. Ticki yeqreḥ uqerruy-iw kan, voilà, d wagi kan ara iselken. Tanemmirt-im, tanemmirt-im imi yeɛǧeb. Ma tebɣiḍ ad m-ceggɛeɣ yiwen a mma. Lia Gassi, ṣaḥḥit ɣef wayen i txeddmem. Tanemmirt a Lia, tanemmirt-im ula d kemmini. Ṣaḥḥit, akka i d-tenniḍ. Alors, azul a taɛzizt Anita Espoir, lɛeslama-inem ula d kemm. Sabri Yanal, tanemmirt, lɛeslama-m. Anita, ur ẓriɣ ara. Mbeɛd ad s-tɛiwdeḍ i tedwilt-agi-nni, ad tettwaliḍ la vidéo. Ini-yi-d amek ad nɛiwen weltma-tneɣ Sara-yagi-nni, axaṭer tezdeɣ di Fransa. Audrey Karine, am d-yawi Rebbi ccfa, tanemmirt, lɛeslama. Ok, ceggeɛ-iyi-d, ceggeɛ-iyi-d l'adresse-inem, am t-in-ceggɛeɣ, y a pas de souci. Ok, Kaysa Dihuc Kamal, azul fell-am, lɛeslama-inem, bonheur, tanemmirt, Farid. Salwa Temẓi, azul fell-am, lɛeslama-m. Awal s lqis, am d-ifka Rebbi ccfa, s teɣzi leɛmer-im. Ira Ḥaǧ, ad tewwiḍ yecḥal ad trefdeḍ saqim, acu d-qqar? Ad tenwiḍ yeshel, ad trefdeḍ ṣṣak-im, ad teffɣeḍ. Oui, yeshel. Ad trefdeḍ ṣṣak-im, ad truḥeḍ, ad s-teǧǧeḍ arraw-is. Ad teẓreḍ ma ur t-id-yerra ara lḥiḍ. D acu ara yexdem? Acu ara yexdem? Ad tt-yebru. Ad isiwel i la police. D acu ara yexdem? Ulac d acu ara yexdem. Akkagi kan i ilaqen. Irgazen am wigi ur ten-tewwit ara lmizirya, ur ten-tewwit ara ddunit. Donc, ttafen abrid i tlawin, am akken i d-nniɣ, ḥesben-tent tixemmasin, tiqeddacin, ḥesben-tent d kullec. Nekkini akkagi ara xedmeɣ, ulac ayen nniḍen. D ayagi kan ara tt-iselken, am akken i d-nniɣ. Anya Mel, merci pour tes conseils, tanemmirt-im, taɛzizt, tanemmirt ula d kemm. Ḥuriya, Nuriya Qasi, azul fell-am, tanemmirt ula d kemmini. Saɛida Tamaziɣt, tanemmirt tameqqrant, d leqdic d ayen igerrzen, ḥemmleɣ-kem a Sonia, tanemmirt, ad kem-iḥemmel lxir a taɛzizt, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken. Anita tenna, je viens de rentrer dans le live. Lɛeslama, mbeɛd ad am-d-ḥkuɣ d acu i yellan i wakken ad nẓer ma d yella tzemreḍ ad tɛiwneḍ weltma-tneɣ-agi dinna di Fransa, yernu ur tesɛi ara lekwaɣeḍ. Nuriya Qasi, bravo Sonia, tanemmirt-im a weltma, ad kem-iɛuzz Rebbi. Audrey Karine, semmeḥ-iyi, mais c'est lui qui va sortir, c'est pas la femme. Non, mi ara yili netta yekkat neɣ yettsuɣu, nettat ad tettarra, arrac-nni ad ttrun. D acu i ilaq ad texdem tmeṭṭut? Mi iɛeggeḍ isuɣ, ad truḥ ar texxamt-is ad teɣleq tawwurt, neɣ ad terfed ṣṣak-is ad teffeɣ. Ad teǧǧ ad yehder weḥd-s, mi ifuk ad yessusem. Xaṭer lukan ad teqqim dinna netta awal, nettat awal, netta awal, atan teddem-d akersi i wakken ad tewwet. Lukan i tewwet amek? Ad yessiwel i la police, ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, ad yawi ddunit-is akk di lḥebs. D wagi i ilaq, ilaq amdan ad iḥezzeb. Nekkini nniɣ-as chewing-gum, yis-m xdem chewing-gum, akkagini ur s-tettarraḍ, ur qrib ur ɛla ḥal. Anef-as ad yesseglef, mi yeɛya ad yessusem. Ryan, Ryan, azul, Anita, traumatiser les petits, ils n'ont rien demandé. Buh, ay inselmen. D wagi i d ugur-nneɣ ɣer Leqbayel. Argaz ur yettrebbi, ur yettaǧǧa tameṭṭut-is tranquille. Nouria, merci beaucoup pour ce que tu fais. Tanemmirt. Semmeḥ-iyi, wagi nniɣ-t-id. Audrey dayen, Nouria dayen, Anita dayen, Ryan dayen, Yusef. Vive fell-am, tesɛiḍ lḥeqq. Tanemmirt-ik a gma Yusef Tadmayt, tanemmirt ɣef ṛṛay-ik ula d keččini. Semmeḥt-iyi, axaṭer aṭas n les trucs-agi, les émoticônes i d-yettalin, ce qui fait ttɣummun-iyi nekk les commentaires. Je vais revoir, ma chère, pas de souci, avec plaisir, si on peut aider, on est là. Tanemmirt tameqqrant. Malika Nesrun, azul fell-am, lɛeslama-inem ula d kemm. Rabaḥ Ǧar, azul. Très bon sujet, tanemmirt-ik a gma Rabaḥ, ula d kečč. Anwa nniḍen? Nouria, ici en France, il y a que Sonia, triste, plus chez les Kabyles. J'ai pas compris. Fhimeɣ ara. Ici à Sonia, il y a que ça, Sonia. Triste plus chez les Kabyles. Et c'est ça, parce que les Kabyles, mi ara awḍen ar Fransa, ad awḍen ar Marikan, ad awḍen ar Lkanada, ur ttɛicin ara am nutni. Ad yawi tameṭṭut-is ɣer Fransa, wa s-yini mačči akka i txeddem yemma. Yemma-k tlul 1800, mačči 2021 i la tettrebbi yemma-k. Yemma-k asfi tesɛa akniwen, tesɛa setti-k, tesɛa ɛemti-k, tesɛa tilewsatin, tesɛa kullec. Zedɣen yakk deg yiwen uɛecciw. Nekk aql-i di lɣerba, ur sɛiɣ yemma, ur sɛiɣ baba. D kečč i ten-id-yesɛan, d kečč ay iɛiwnen deg-sen. Voilà, Dora Mima, wellah ilaq ṭṭlaq i wakken ad ffeɣ, ad iḥbes lhemm. D winna, bac kan ad yeḥbes lhemm, ilaq yiwen deg-sen ad yeffeɣ, puisque argaz ur yeffiɣ ara, nettat ad tennaqec-is. Juste ad tt-yeṭṭef kan akkenni, wakken ad tt-iwet, ad terwel. Tarewla temneɛ bab-is, akka i ssneɣ nekkini. Daniel, axxam, irgazen ma qqimen mebla ameṣruf i ttsuɣun, ma tawḍeḍ ɣer lǧib-nsen. D winna. Anita, ça me saoule, wigi qui donnent leur mère pour exemple. Allez au diable, ay izgaren. Wellah ar akken, awal sin am d-yini yemma. Yemma, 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 yemma. Ruḥ aɣ yemma-k ihi. Nawal Qasi, c'est une catastrophe. Oriana Fania. Bonjour, Sonia. C'est un plaisir de te suivre. Tu donnes de bons conseils aux couples, n'en déplaise à certains. Reste comme tu es, une grande dame. Pour le sujet abordé, cette femme devrait le mettre au pied du mur. C'est les enfants, on les fait à deux. Oui, من بعد. أيوة. يروح. Ah là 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 là. Les enfants doivent être protégés et choyés. Malheureusement, pour certains, ce ne sont que des géniteurs. Justement, ad iruḥ 5 dqayeq, yekfa lmatch. Umbeɛd tameṭṭut meskint tesɛa wagguren deg uɛebbuḍ-is, ddunit-is kamel ad ten-tbibb ɣef tuyat-is. Voilà d acu yellan. Il faut que ça cesse. Ilaq sya tasawet. Tameṭṭut mi ara truḥ ad texdem test de grossesse, ilaq ṭṭbib ad s-yemmarki deg l'ordonnance belli kul ma d-tas ad d-yas wergaz-is yid-s. D akkagi i ilaq, neɣ mulac terwi. Akka, azul Mehdi, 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 azul, lɛeslama. Ḥakim. Atan, uɣaleɣ-d almi d Ḥakim Ḥellic, azul, ça va mieux. Zina Amrouche, coucou Sonia, je suis au travail, c'est quoi le sujet ? Le sujet, irgazen-nni imehrazen. Irgazen i iḥeqren tilawin-nsen. Voilà le sujet. Anita, ḥuddu ḥunnu fell-am Sonia, tu étais, tu es et tu seras la meilleure. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka i lliɣ. Wellah lɛaḍim, zik-nni deg la chaîne 2, mi lliɣ deg Radio Tis Snat, 30 iseggasen ar deffir. Ma ay d-ini yiwet, yewwet-iyi urgaz-iw, neɣ nnuɣeɣ d umeddakel-iw, d acu ara xedmeɣ, qqareɣ-as teffeẓ chewing-gum. Ass-agi mmektaɣ-tt-id, tagi n chewing-gum. Alors, wwiɣ-awen-tt-id. Tin yennuɣ urgaz-is, chewing-gum deg imi-s. Mi ara teffẓeḍ, wagi-nni ixeddem. Xaṭer, walit, ɛerḍet ad teffẓem chewing-gum, umbeɛd dagi ad yuɣal ad ixeddem akka. Ad tṣubbeḍ, ad tkalmiḍ normal. Neɣ mulac, aṣakim, teǧǧeḍ-as arraw-is-nni din. Netta yettsuɣu, arraw-is ttsuɣun, ddem iberdan-im truḥeḍ. Akkagi i d-qqareɣ nekkini à chaque fois. C'est pour ça i d-tennam Sonia terwi ixxamen n Leqbayel, xaṭer ttakeɣ-asen-d les solutions bac kan ad sɣersent lqid. Tenna-t-id Newwara, tenna-t-id Lǧida, tenna-t-id Anisa, tenna-t-id Ḥnifa, tenna-t-id Yasmina, tenna-t-id Zuhra, tenna-t-id Crifa, tenna-t Karima, tenna-t Ǧurǧura, nnant-tt yakk tcennayin tiqbayliyin. Bṣaḥ nutni mi ara ttɣennint, kunwi tceṭṭḥem. C'est une chanson, tizlit, tɛedda. Bṣaḥ Sonia mi t-id-tenna, Sonia diri-tt. Sonia tebra yakk i Leqbayel. Sonia tesseḥrac akk tilawin. Tilawin i d-yettasen ɣur-i ttcetkint-iyi-d. Ẓrant ayɣer i d-usant ar da. Ufant leǧwab i yiseqsiyen-nsent ɣur-i. Nekk d lemri-nsent. Ẓrant belli ayen i d-qqareɣ bɣant ad t-xedment, ur zmirent ara. Ttruḥunt-d ar dagi wakken ad sɣersent leqyud. Fsi neɣ ad k-sɣerseɣ, i s-teqqar Ǧurǧura. Akka? Aṭas n tlawin i yettaggaden. Ad d-tini, lukan ad refdeɣ ṣṣak-iw ad ruḥeɣ ad iyi-yebru. I umbeɛd? Trefdeḍ ṣṣak-im am yebru, ur terfideḍ ara ṣṣak-im am yebru. Am yebru s la dignité-inem, s lɛezz d lḥurma-inem. Axaṭer kemm tsefḍeḍ, tezwiḍ aɣebbar i yellan fell-am, ur s-tɛemmdeḍ ara ad kem-yerkeḍ, neɣ am yebru, membeɛd imi ara kem-yemmasakri, ad kem-yezzegzew, ad kem-yerẓ, ulac d acu ara walin deg-m. Inebran fiha, fiha. No? Ad tebruḍ, ad tebruḍ. Tessusmeḍ, ad tebruḍ. Ur tessusmeḍ ara, ad tebruḍ. Axir am yebru, axaṭer tenniḍ-as ala, ur qebbleɣ ara ad ttwarekḍeɣ, ur qebbleɣ ara ddel, neɣ am yebru, membeɛd imi ad kem-id-yawi di sbiṭar, ad s-tiniḍ bru-yi. Ha? Axtir tura. D acu tebɣiḍ? Alors, Mehdi, Mehdi, yemma, yemma. Yemma-s Daniel Esther Jaël, ad ihdu Rebbi. Ncallah, Gzina. Ɛemruc, d ayen nniɣ, d acu d-tenniḍ? Dura Mima, wellah, ṭṭlaq i wakken ad ffeɣ lḥebs a lhem. Anita Samsul, wagi nniɣ-ten-id. C'est les mêmes commentaires qui défilent. Ah, yemma, yemma. Rose des Sables. Bonjour Sonia, j'espère que tu vas bien. J'espère que tu vas bien. Acu d-tenna? Acu d-tenna? Bon, Ǧamal Bouala. Tazmalt, azul fell-awen. Azul, ṣḥab Tazmalt, akken ma tellam. Yemma-s Daniel Esther, ackit wagini n chewing gum. Merci pour l'information et aussi la sortie avec le sac. Tzemreḍ ad teffɣeḍ mebla ṣṣak. Ma d ṣṣak i d aɣbel, c'est pas la peine. Ffeɣ. Icifaḍ-im tekkreḍ tɛeddi. Voilà. Anwa nniḍen i d-yuran? Nuriya, tanemmirt. Alors, ttafgen les commentaires. Skoura Deti, azul fell-am. Taous Tafat, quitter le foyer, laisser les enfants, je peux le faire au bled, mais pas en France, au Canada, parce que les services sociaux vont s'impliquer. Amek? Yewwet-iyi urgaz-iw, ad ffɣeɣ pour prendre de l'air, les services sociaux, ils vont intervenir, ils vont pas intervenir. Atni d baba-tsen i qqimen. Mais non, acu dexlen les services sociaux? Ma ticki d netta i yeffɣen, maɛlic. Ticki d nekkini, ala. Non. Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Ulac deg-s tagini. J'ai besoin de prendre un peu d'air. Rose des Sables, on dit toujours, il y a que la vérité qui blesse. Franchement, parfois, il vaut mieux vivre seul que mal accompagné. Ah, le problème, tilawin-nni umi d-qqareɣ brumt. Qqarent-iyi-d ala ur nberru ara, d acu ad d-inin medden? Aha, ur berruɣ ara, axaṭer ulac wa ixedmen fell-i. Ala, ur berruɣ ara, ulac s anda ruḥeɣ. D tidak i yi-d-yessawalen membeɛd, a Sonia, iḍegger-iyi-d urgaz-iw, acu ad xedmeɣ? Asmi m-nniɣ ruḥ, ur truḥeḍ ara. Mi kem-id-iḍegger, tusiḍ-d ɣur-i. Acu am xedmeɣ nekkini? Xaṭer mi ara truḥeḍ, ad truḥeḍ s lɛezzam, ad sen-tiniḍ nekk i t-yeǧǧan. D'accord? Bṣaḥ mi ara kem-id-yebru netta, ad sen-yini ḍeggreɣ-tt, diri-tt. Lhedra fiha fiha, kul ass qqareɣ-t-id. Meɛna nekk ad d-iniɣ wa d-ɛiwdeɣ. Win neɣ tin ur nḥemmel ara iman-is, ulac wa tt-iḥemmlen. Ma ur tqudreḍ ara iman-im, ur kem-yettqadar ara wergaz-im. Yewwet-ikem, ffeɣ-it akken a Ḥakim, ad teffeɣ ḥafi. Ala, tagi ma teffeɣ ḥafi, ad s-inin tesleb, ad tt-id-rren s axxam. Ladɣa di Fransa. Tagi ur k-wufqeɣ ara. Icifaḍ, icifaḍ ad truḥ. Alors, votre discours un peu radical, i d-yenna Jugurtha Bozar. Ce sont des sujets beaucoup plus cibles que ce vous estimez. Nekk, tusa-d tmeṭṭut, tefka-yi-d asteqsi, tusa-d ad d-tsel ṛṛay-iw, fkiɣ-as ṛṛay-iw, kul wa iɛǧeb-it ṛṛay-is. Mehdi Yanes, avant qu'on arrive à la bagarre, il faut discuter. Ulac ad discuter. Tameṭṭut, ɣlin warraw-is, tenna-yas i wergaz-is, ṭṭef-iten, sin, d akniwen, d imecṭaḥ, d les bébés, mazal même pas ur leḥḥun ara. Teǧǧa-ten i wergaz-is, tenna-yas, ṭṭef-iten, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ les couches, ad d-uɣaleɣ. Truḥ ar texxamt, tuɣal-d. Tufa-d yiwen deg-sen yeɣli-d seg ufuṭi neɣ deg ukanapi, neɣ ur ẓriɣ ara ansi d-yeɣli, yewwet aqerruy-is di lqaɛa. Tenna-yas i wergaz-is, acuɣer, yerna argaz-is yeqqim di tilifun, ay yettwali tilifun-is, ur yecliɛ ara, ur yecliɛ ara. Tenna-yas, amek i teǧǧiḍ aqcic yeɣli, nniɣ-ak-d ɛass-it, yewwet-itt-id s coup de pied, yessusef-itt, yerna yergem-itt-id. Alors que d netta i iɣelṭen, ur iɛuss ara mmi-s. D acu-t radical-agi? Ixi, lɛeqliya, ixi. Gzina Ɛemruc, tu as raison de A à Z, mais notre culture patriarcale est trop ancrée chez les vieux comme les jeunes. Akkagi i d-tturebban, Allah ɣaleb. Nouna Idias, azul, ça va, wallah, Sonia, il y a beaucoup de femmes qui ont pas de liberté. Justement, msakit, daymi d-ttasent ar dagi, wakken ad cetkitent, ad d-ssufɣent ayen yellan deg wulawen-nsent. Zina Ɛemruc, qu'il aille se faire cuire un œuf. Voilà. Malika Guillet, azul a Sonia, ça fait plaisir de te voir avec ton très beau sourire. Cette femme est très faible, tu as raison. Tanemmirt. Tagi, imi s-yexdem akka, qu'est-ce qu'elle a fait? Terfed-d akursi wakken ad tewwet. Umbeɛd tendem, tenna-d a Sonia, ini-yi-d amek ara contrôliɣ la colère-inu, amek ara xedmeɣ. Nniɣ-as kkes chewing-gum, neɣ ffeɣ eǧǧ-it. La prochaine fois, ma d-yexdem akka, xaṭer win yettixedmen tikkelt, ad s-iɛiwed. Nniɣ-as tikkelt nniḍen, mi d-yuɣal, ha-t-an d acu ad txedmeḍ. Irgazen dagi ɣlin-d fell-i. Ṭawes tenna-d, c'est grave, certains hommes ne sont pas responsables. Ṭawes Tafat, wellah ar akkenni. Tablut Zahia, si en France, il va la déclarer comme abandon de foyer. Ulac abandon de foyer. Ad s-yini abandon de foyer, ad s-tini, je suis sortie prendre l'air. Aw, ulamma ffɣeɣ ilaq l'autorisation. Ulac abandon de foyer, yakk. Ḥusin Cerfi, wallah, Sonia, j'ai pas compris l'histoire, je viens juste d'arriver. Maɛlic a gma, qrib ad fakeɣ, ad s-tɛiwdeḍ ad s-tesleḍ. D argaz yugi ad iɛass arraw-is, umbeɛd mi s-tenna tmeṭṭut-is acu ur ten-tɛusseḍ ara, yekker-d yewwet-itt, terfed-d akersi wakken ad s-terr, umbeɛd tenna-yas xzu cciṭan. Après tessawel-iyi-d tenna-d a Sonia amek ara xedmeɣ. Roro AB, bonjour, azul, bravo, vous dites que la vérité, merci beaucoup. Bla mzeyya. Xena, même si elle veut le quitter, sa maman, sa belle-mère vont lui dire awa xaṭi. Qui va te reprendre? Lɛib fell-am. Tu as des enfants, ṣber pour eux, et patati patata. Voilà. Tagi attan di Fransa, truḥ même à l'assistante sociale. Tenna-yas ulac acu ara nexdem. Ha-t-an ihi. Tanemmirt a Malika. Il y a pas d'abandon de domicile quand on fait juste un petit tour avant de domicile. C'est quand on part plusieurs mois, facile de vivre. Voilà, c'est ça, c'est ça. On peut le faire. Xedmeɣ-tt nekkini. Ulac d acu yeḍran. Ulac d acu yeḍran. Ttnaɣen akk les couples. Win ad d-yinin ur ttnaɣeɣ ara, yeskaddeb. Nnuɣeɣ d wergaz-iw nekk. D'accord? Netta ihedder, nekk heddreɣ. Qerḥ-iyi uqerruy-iw, ddmeɣ ṭumubil-iw, ffɣeɣ. Ruḥeɣ ɣer lparking n Mayer, Mayer d taḥanut dagini. Qqimeɣ dinna ttruɣ almi ɛyiɣ. Yesṭebṭeb-iyi-d Crif, yufa-yi-d. D acu kem-yuɣen? Nniɣ-as cedhaɣ imawlan-iw, cedhaɣ tamurt. C'est tout. C'est tout. Uɣaleɣ-d s axxam, yenna-yi-d est-ce que ça va? C'est bon, kem-ixuṣṣ wacemma-k? Ayɣer? Xaṭer lukan qqimeɣ din, netta yeqqim din, ad nembarraz, yiwen deg-neɣ ad yemmet. Mais imi ffɣeɣ, nekk, j'avais besoin d'air, j'avais besoin de respirer. Ruḥeɣ, ǧǧiɣ-as arraw-is. Normal. Imi d-uɣaleɣ, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ur yeqris uyeddid, ur nɣilen waman. C'est pour ça i d-qqareɣ, tant que vous ne prenez pas le courage ad txedmem, ur txeddmem ara. Jamais tselkem iman-nwen. U nekk ayagi xedmeɣ d yiwet tmarikanit i t-yemlan. Txeddem yid-i. Voilà, seqsayeɣ. Seqsayeɣ amek xeddmen wiyaḍ. Ma tenna d wergaz-im d acu ara xedmeɣ, ttaddameɣ ṣṣak-iw tteffɣeɣ. Nniɣ-as, tiens, je vais l'essayer ula d nekkini. Et ça a marché. Donc, ur ilaq ara ad tagademt. Win ur nettagad, yettwagad. Skud tettagademt ad teqqimemt akkenni. Les esclaves à vie. À vie. Anya Mel tenna-d, malheureusement, les conflits de couple, personne n'intervient pour les arranger et réconcilier. Voilà, win mi tenniḍ, am yini, ruḥ, eǧǧ-it, bru-yas, jeddi-nsen akkit. Zina tḥemmel awal-agi n jeddi-nsen. Twalaḍ, nekk qqareɣ-d jeddi-nsen, kan akkagi, c'est une façon de dire, am nutni ma d-inin F-word, mi ara d-inin lḥaǧa, mais apparemment, ḥefḍeɣ iḍelli belli awal-agi n jeddi-nsen ziɣ meqqar. Ziɣ ma tiniḍ i yiwen jeddi-k neɣ jeddi n baba-k, ça veut dire tregmeḍ-as lejdud-is, tregmeḍ-as leɛruq-is. C'est pour ça. Enfin, kul ass nḥeffeḍ. Skura, lukan isterzi anzaren-is, teqqed teḥla. Ala, as-terẓ anzaren-is, ad tt-id-tečč di lḥebs. Attan di Fransa, mačči deg Lezzayer i tella. Yemma-s Daniel, sortir avec la voiture, c'est mieux que le sac. Sortir avec la voiture, parce que dagi ulac anda telḥuḍ à pied. Dagi ulac ṭumubil, ulac sani terreḍ. D'accord? Donc il fallait la musique, ṭumubil, ttruɣ almi ɛyiɣ. Umbeɛd kecmeɣ-d s axxam normal. Normal. Imi d-kecmeɣ s axxam, on dirait pas yakk nennuɣ. C'est pour ça i d-nniɣ, essayez cette méthode. Xaṭer, mi ara teǧǧ di ssaɛa-nni neɣ di dqiqa-nni, netta d warraw-is, nutni ad ttsuɣun, netta ur yeẓri acu yexdem, xaṭer yemma-tsen ulac-itt. Aruḥ ad inadi les solutions. La rôle, gars. D acu la rôle? D acu la rôle? Ḥakim, bon courage pour cette dame, wallah. Wallah, ar tɣaḍ-iyi meskint, surtout imi ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, tessawel i l'assistante sociale, tenna-yas ulac d acu nxedmeɣ. Rolls Royce, la prochaine fois on prend la Porsche, y a pas de souci. Ilaq ad nexdem la cagnotte pour ça d'abord, ah, ɛiwen-iyi. Ad xedmeɣ une cagnotte, y a pas de souci. Allez, kemm ay yesnehren. Ay tawiḍ anda i m-yehwa. Tanemmirt i Magzina. Alors, anwa nniḍen i d-yuran? La, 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 la. Rose, Rose des Sables, j'ai élevé cinq enfants toute seule, car j'en avais marre de vivre avec un mec qui passait sa vie au café. Plus tout l'argent partait dans l'alcool. Et moi, je devais tout assumer. J'ai décidé de prendre twalaḍ, ha-t-an. Lukan tayeḍnin, am tini argaz axir n lḥiḍ. De prendre quoi? Les messages-agi ɣezzifen ttkupin. Ah la la la. Dqiqa kan ad t-id-afeɣ, a Rose de Sable. Ilaq ad d-afeɣ le message-im. Ceggeɛ-iyi-t-id ma ulac di Messenger, yukan ad t-id-ɣreɣ complet. Alors, j'ai décidé de prendre, de prendre quoi? J'ai décidé de prendre quoi? J'ai décidé de prendre mon courage à deux mains. J'ai demandé le divorce, j'ai eu gain de cause, j'ai trouvé un travail et j'ai recommencé ma vie à zéro. Je ne me suis jamais ni remariée, ni eu de mec, car je quoi? Semḥ-iyi, semḥ-iyi, j'ai pas pu finir d acu d-uriɣ. Beṣṣeḥ akkagi ara d-iniɣ nekkini. Yir argaz yif-it, d acu t-yifen? Yif-it lḥif. Voilà. Ḥusin yenna-d atah dagi a Sonia. Ṣaḥḥit a Ḥusin, arǧu kan. Arǧu kan ad waliɣ. Merci. Ah, tanemmirt a Ḥusin, aṭas, aṭas. Tenna-d, j'ai trouvé un travail, j'ai recommencé ma vie à zéro, je ne me suis jamais remariée, ni eu de mec, car je ne leur fais plus confiance. Tɣeẓẓaḍ, tɣeẓẓaḍ, tanemmirt-im. Akkagi i d-tenniḍ, a weltma, axaṭer d ayagi i yellan. Ṣaḥḥit a Gzina, d ayen xdem-it-id Lḥusin. Tanemmirt-im. Ɛaqila Cellaḥ, azul. Satalmaḥ. Moi, c'est le contraire. C'est moi qui sors quand je me fâche avec ma femme. C'est bien. D'habitude, akken i xeddmen yergazen, oui. Kečč ad teffɣeḍ, nettat ad tt-teǧǧeḍ ad tetmeḥḥen d warrac. Eh ben non, nekkini ass-agi aql-i nniɣ-asent-d, la prochaine fois, mi tennuɣem, ilaq ad tbeddemt zdat tewwurt. Akka, ad tbeddemt zdat tewwurt, akkenni mazal ur d-yettfak lehdur, hop, lli tt-id-trewleḍ. Ay, a tilawin, la course, tikkelt i d-teddun, ur ttaǧǧat ara irgazen ad ffɣen. Ula d nekkini d netta i yennumen i teffeɣ. Akkagi xeddmen irkelli. Argaz, mi ara yennaɣ d tmeṭṭut-is, tarewla temneɛ bab-is, yettruḥu. Mbeɛd tameṭṭut ad teqqim deg uxxam. Texdem wagi, mazal wagi, arrac ad ttnaɣen, arrac ad ttrun, arrac akka, aha, nekkini ad ffɣeɣ, netta ad yeqqim ad iẓer d acu i sɛeddayeɣ kul ass. Ǧamila Qasi, azul a Sonia, d acu d aseksut-nni? Aseksut-nni terriḍ ɣef uqerruy-im, ur yerra ara fell-am, terra fell-am tmeḥremt mezriru. Tanemmirt, ulac-iyi, ur sɛiɣ ara timeḥremt, ilaq ad xedmeɣ la cagnotte. Akken ad d-aɣeɣ tayeḍ. Ah, non, yeɛǧeb-iyi wagi, muqel tahendiwt ass-agi-ni. C'est beau. Enfin, je ne sais pas, yeɛǧeb-iyi iman-iw akka. Tanemmirt. On ira tout au café, a Gzina. Y a pas de souci. Allez. Ad ifak le Covid, ad wen-fkeɣ yakk rendez-vous di Fransa, ad d-aseɣ ad sweɣ yid-wen lqahwa. Kusayla Bufennic, ad yili Rebbi d wergaz-im. Twalaḍ, iɣaḍ-ik. Iɣaḍ-ik wergaz-iw. Nekk ad k-yinin ad yili Rebbi d tmeṭṭut ara k-yaɣen, ma mazal ur tezwiǧeḍ ara. Allez, cfut ɣef le pseudo-yagi tilawin, ah. Donc, argaz qui n'est pas d'accord avec mes idées, bye bye, ur ẓriɣ ara acu i ixeddem ɣur-i. Alicia ma vie, si c'est quoi le sujet d'aujourd'hui? Coucou, c'est quoi le sujet d'aujourd'hui? Ad yeqqar, oui, grave. Grave, eh, Tasaɛdit Tarwa n Sɛid, je vais t'envoyer un mendil. Seɣzi leɛmer-im a Nna Tasaɛdit, ṣaḥḥit. Sɛiɣ dagini, sɛiɣ sin, meɛna bɣiɣ wida i d-yeffɣen à la mode, qelbeɣ-d akk di l'internet ur t-ufiɣ ara. Ɛaqila Cellaḥ, tameṭṭut ma tennuɣ ur tettarra ara awal. D ayen i s-nniɣ, nniɣ-as ur tettarra ara awal ula d nekk, nniɣ-as s chewing-gum. Alicia, Sonia, tu es adorable, tanemmirt, merḥba yes-sen, avec plaisir, tanemmirt. Saliha Zaf, azul a Sonia, dommage, j'ai pas vu le début, je fais une petite sieste, je viens de me réveiller. Ṣaḥḥa-inem ihi. Ṣaḥḥa tanafa-inem, bienvenue en France avec un grand plaisir. Ṣaḥḥit a Malika, Ɛaqila Cala, teffeɣ ad truḥ aseggas. Ala, ur truḥ ara aseggas. Ɛni nniɣ-as ruḥ ad twerbeḍ, neɣ ad truḥeḍ tamnafeqt ar axxam-nwen? Ala! Tagi attan di Fransa, ilaq ad nemsefham. Fransa, ad teffeɣ ad tt-id-yewwet ubeḥri, ad d-tuɣal. La marche telha i wurfan, pour se calmer. Ad teffeɣ ad truḥ aseggas. Amek akka ad truḥ aseggas-agi-ni? Sani ad truḥ ɛni? Ar Lezzayer. Zina bint Dwa, tu as les liens. Pas les liens. Jamila, je plaisante à Sonia, c'est juste pour te taquiner. Chacun est libre de mettre ce qu'il veut. J'espère que tu vas bien. Aṭas ay ur kem-walaɣ ara, ur sliɣ ara i ṣṣut-im. J'espère que ça va, rien de grave. Alicia ma vie, Sonia, irgazen i tmurt weɛren grave. Nekk tameṭṭut i f-id-heddreɣ ass-agi tettɛici di Fransa, yerna sans papier. Sans papier, argaz-is ixdem deg-s ttir. Lukan ad teɣleḍ, ad yawi jeddi-s di l'aéroport, ad terr ar Lezzayer. Fehmi-yi-d? Ṣafi. Ilaq ad tsusem, ilaq ad teffeẓ chewing-gum, ilaq ad teffeɣ ad tḥewwes. Ṭawes Tafat tenna-yas, tu parles, j'en ai un, Zina, pour les MND, la Sonia. Widak i yi-d-ceggɛeḍ, aneggaru-nni mi n-ceggɛeɣ, d win i ttqellibeɣ, ulac-it di le site-nni. Kecmeɣ yakk, nudaɣ akk internet, ulac. Voilà. Xaṭer kul ma ruḥeɣ ɣer tmurt, ttawiɣ-d amendil. Mi ruḥeɣ ɣer tmeɣra di Marikan, ad kkreɣ ad ceḍḥeɣ, mbeɛd tin d-yekkren, efk-iyi-d, efk-iyi-d, mbeɛd settun-iyi-t, anti t-yewwin ur ẓriɣ ara. Ttuɣaleɣ-d s axxam bla amendil, ma s-ttiniɣ i yimawlan n tmeɣra anda yella umendil-iw, ad d-inin ur neẓri ara. Ḥusin Cerfi, merḥba yes-m ar Paris, a Sonia, wallah, on sait jamais. Tu fais un tour en France, ḥewwes-d fell-aɣ, soyez les bienvenus. Ncallah, ad tfak lkuruna, ad d-aseɣ ad xedmeɣ la cagnotte dinna, ad xedmeɣ lgala. Nina Net, le turban te va à merveille, Sonia. Ula d tacekkart terra fell-am, ṣaḥḥit, teɣzi leɛmer-im. Ɛeryan axir. Bɣan akk ay walin ɛeryan. Ḥakim as-yeqqar i tilawin, ula d tilawin s lḥeqq-nsent a Ḥakim. Ula d tilawin, dommage ulac irgazen i d-yettcetkin. Yiwwas i d-yuli urgaz yettru dagi mi yectka, enfin, sin. Yiwen, ad t-yerḥem Ṛebbi, iɛelleq iman-is, yemmut. Yeswisidi, axaṭer ttaḍsan fell-as medden, amek i d-yusa ar Sonia yeḥka-d ddunit-is. Keččini d argaz, keččini akka, keččini akka, il s'est suicidé, ad t-yerḥem Ṛebbi, yemmut en 2020. Wis sin, tessawleḍ-d ula d kečč a Ḥakim, tefkiḍ-as-d ṛṛay-i. Iɛedda-d azekka-nni taddart-is akk tṣella f jeddi-s. Donc, irgazen ttagaden ad d-alin ad d-ḥkun. Zina, elle a appelé SOS Femmes Battues, même sans papier, ses enfants sont nés en France, ils l'aideront. Oui, arraw-is lulen di Fransa. Jamila, celui qui a des problèmes, il n'y a pas mieux que la marche pour oublier de stresser. C'est un bon remède, la promenade. Voilà. Ayagi d-nniɣ nekk, nniɣ-as rfed ṣṣak-im, ffeɣ. K Forever LP, qui s'est suicidé. Qui s'est suicidé, d yiwen meskin, ad t-yerḥem Ṛebbi, yessawal-d à la radio Numidia tout le temps. Yiwwas yeḥka-d ddunit-is, nessawel-as même i Ccix Buyzri, iwakken ad t-iɛiwen, newwi-d lǧmaɛ pour, bac kan nranji gar-as d tmeṭṭut. Alḥemdulillah, surfet-iyi. Winna yenɣa iman-is axaṭer ttaḍsan fell-as lɣaci. Wwin-t d awal di taddart, yettruḥu ar Sonia Ayt Ḥmed, yettru am tmeṭṭut. Voilà d acu d-nnan fell-as. Nniɣ-awen-d, nekni s Leqbayel newɛer. La cagnotte a Sonia, cukkeɣ ad ttekkiɣ. Yak ça qui nous manque. Tameddit ad d-tafeḍ lexbar yewweḍ leḍyur yakan. Téléphone sans fil. Wellah ar akkagi, ha-t-an ihi, semmḥet-iyi widak ur d-ɣriɣ ara les messages-nwen, ur d-ɣriɣ ara iznan-nwen. Mačči d lpiston xeddmeɣ, mačči d aɣullu i ttɣulluɣ. Meɛna ad bduɣ kan ad ɣreɣ, juste ad d-alin les messages nniḍen, ad yafeg umessage-nni, commentaire-nni. Umbeɛd imi ara d-aliɣ akkagi-nni weḥda weḥda, s leɛqel, ttuɣaleɣ-d almi d amezwaru, ur ttruḥun ara wiyaḍ, akkagi ijdiden-agi-nni i d-yewwḍen tura. Alors, Malika, Zouzou Ould Madi, hein, Sonia, il y a certaines femmes n'ont même pas le droit de sortir toutes seules. Donc, elles n'ont pas le choix, car si elle sort, il va lui dire : « Ne reviens pas », surtout une femme qui ne travaille pas. Eh ben, ma yenna-yas ne reviens pas, truḥ ar lkumisarya direct. Ad tcetki. C'est tout. That's it. Ad truḥ ar lkumisarya, ma yenna-yas ne reviens pas, ḥader ad d-tuɣaleḍ, ur truḥ ara s imawlan-is, ad truḥ direct ar lkumisarya, ad asen-tini ha-t-an d acu i yellan, ha-t-an d acu i yeḍran. Les pestes vont faire comme toi. Twalaḍ? Walaɣ, walaɣ, walaɣ. Yerna asen-qqaren, ruḥet-d ad ken-nawi, ad txedmem, isem-is, ad twalim les psychologues, ruḥet-d ad aɣ-d-tcetkim, ruḥet-d ad aɣ-d-teḥkum les problèmes-nwen, ruḥet-d akkagi, eǧǧ-iyi yerḥem baba-k, ur bɣiɣ ad uɣaleɣ nekkini ad helkeɣ. Aql-i ça va, ass-agi-nni kkreɣ-d bien, eǧǧet-iyi tranquille. Jamila, de toute façon, rxas Leqbayel, tout est tabou. C'est pour ça, quand on est arrivé à cette situation, on veut pas avancer dans la vie. C'est ça. Xaṭer ma yella netta il abuse psychologiquement bac ad tréagir, iwakken ad s-terr, mbeɛd ad yessiwel i la police, ad sen-yini azzlet, attan tenɣa-yi, ad d-tegri di lḥebs. Ur d-ttawi lekwaɣeḍ, ur d-ttawi acemmek. Umbeɛd nettat kan ara ixesren. Zina Ɛemruc d abeḥri, oui, d jeddi-nsen, oui. Voilà. Tanemmirt ihi. Ur ẓriɣ ara, yella un commentaire deg leɛnaya-twen, nnan wi izemren ad yi-t-id-ikupyi tura, dagi ad yi-t-id-yessali. Yiwen walaɣ-t kan iɛedda akkagi lliɣ heddreɣ, ur zmireɣ ara ad t-ɣreɣ. Mais tura aql-i ssufaɣ. Yiwen ikteb-d quelque chose ɣef yemrabḍen, la logique n yemrabḍen neɣ lɛeqliya n yemrabḍen. Bɣiɣ ad yi-t-id-tessiwḍem, amessage-agi ilaq ad t-id-ɣreɣ. Akka, i wakken ad s-d-fkeɣ tiririt. D ayagi. Ttblukin les commentaires. Même d acu i d-nniɣ. Ad ttblukin. Blukin-iyi les commentaires. Ad ẓreɣ Messenger ma yella d acu d-uran. Sinon, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Le sujet n tagi-nni i iḥemmlen argaz-agi-nni tt-iɣelben s 19 n sna, ad as-iniɣ a yelli azekka ad m-d-fkeɣ tiririt, neɣ tameddit, on sait jamais. Soit ad uɣaleɣ tameddit, soit azekka. Tura ad ruḥeɣ ad sen-rreɣ awal i wigi la yi-d-yessawalen deg Messenger, iwakken ad d-ḥkun uguren-nsen, am akken i d-nniɣ, chewing-gum, chewing-gum, d win ara d-iselken akk tilawin. Sisi Soso, azul fell-am, lɛeslama-m. Malika Guillet, tu mérites tous les cœurs. Ad kem-iɛuzz Rebbi a weltma, ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Ay ǧǧen kan di ṛṛay-iw. Lyas, ad yili Rebbi d mmi-m. D netta i yi-ɣaḍen. D yimi-m. Ad yili Rebbi d wacu? Imi neɣ mmi? Tafat HM. Azul a Sonia, amek zemreɣ ad m-in-hedreɣ? Di Messenger, siwel-iyi-d ar Messenger. Samia Tiḥa, azul, ça va, labas, swal fell-am, lɛeslama-m. Aya Lyas, ini-yi-d, mmi. Acu k-iɣaḍen di mmi? Ah? Tessneḍ mmi wakken ad thedreḍ fell-as? Ur k-yettɣaḍ ara irkelli. Ad k-tɣaḍ terwiḥt-ik kan. Mmi yezmer iman-is. Ok? Voilà. Kusayla d-yeqqar awi-yaɣ-d cwiṭ n chewing-gum. Awi-d l'adresse ad k-tt-in-ceggɛeɣ. Malika Belacel, azul fell-am, lɛeslama-inem. Voilà, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Ad mlileɣ yid-wen s wa ticki, ad wen-d-ḥkuɣ ɣef urgaz-agi-nni n 19 n sna, mačči 19 n sna, i tḥemmel teqcict, iɣleb-itt s 19 n sna. Donc, wagi d baba-s, quoi. Neɣ ad uɣaleɣ azekka, ur ẓriɣ ara, ça dépend amek ay iliɣ sya ar imir. Tafat HM, Tafat HM. Acu d-tenniḍ? Yasmina Ceɛban, azul fell-am. Ur sɛiɣ ara Messenger-inem, nekk am in-yarun. Am d-aruɣ nekkini. Ɛaqila Sheila, azul, tanemmirt-im, ad teqqarem yeɛfu Rebbi, ṣaḥḥit. Jamila, je t'adore, Sonia, t'es ouverte, t'es sincère, t'es pas tabou, t'as raison, y a pas mieux. Tanemmirt bla lemzeyya-w, aql-i dagi i lmend-nwen, nekk ur ttagadeɣ yiwen. Sliɣ aṭas n lehdur, kecmen sya, ffɣen sya. Ttenregistriɣ nekkini les animateurs-inu, oui, je les enregistre. U mazal ad enregistriɣ. Xaṭer les enregistrements-nni i yi-nefɛen ass-a. Aql-i ǧǧiɣ-ten tura ad ceḍḥen akk mi sen-yehwa. Ad d-ssalin akk wid i sen-yehwan. Mi fukken ccḍeḥ-nsen, ad kkreɣ nekk ad ḥezzmeɣ amendil-iw. Les preuves-inu yakk ad ffɣent. Yakk. Akk. Akk. De A à Z. Qqareɣ-t-id, wa s-d-ɛiwdeɣ. Win ukreɣ ad d-yini Sonia tuker-iyi. Ar tura ulac wi d-yennan Sonia tuker-iyi. Ttalin-d kan, Sonia tɛeggeḍ fell-i, Sonia tenna-yi-d, Sonia texdem-iyi. Sonia akkagi tettwaxdam si zik, ur ḥemmleɣ ara wid i ileɛben gar txenfyac, ur ḥemmleɣ ara les hypocrites, ur ḥemmleɣ ara ikeddaben. Nekk mi d-ssukkseɣ i yiwen, dayen. C'est fini. Lukan ad t-waliɣ yeffeɣ-d si lǧennet. Akk widak i d-iɛeddan, iḍelli, seld iḍelli, yakk. Nekk sɛiɣ les preuves, sɛiɣ les témoins. Beṣṣeḥ ur d-ssufuɣeɣ acemma, ḥaca ma tekfa kullec. Mi walaɣ dayen takerṭuct-nsen taneggarut serrḥen-as-d, ulac s wacu ara yewten, hoppa! Ass-nni ad sen-d-fesreɣ yakk leɛyub-nsen, ma ur ten-id-fḍiḥeɣ ara, mačči d nekkini. Nekk ulac d acu xedmeɣ ad t-agadeɣ neɣ ad setḥiɣ yes. Helkeɣ, oui. Zik helkeɣ, xeddmeɣ, zemreɣ iman-iw. Ass n fi ɣliɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ. Ur wen-d-nniɣ ara helkeɣ i wakken ad ken-ɣiḍeɣ. Nniɣ-awen-d helkeɣ i wakken ad txellṣem la radio-yagi, xaṭer zik xedmeɣ-tt baṭel, tura ur zmireɣ ara ad xedmeɣ berra, rriɣ-tt s yidrimen. Je ne travaille pas baṭel. Uliṛud, truḥem ad s-tjemɛem idrimen i wakken ad s-d-terrem axxam n setti-s. Ah, yeǧǧa-yawen-t-id baba-twen. Ad tṣerrifem fell-as, ad txeddmem fell-as. Nekk radio, le local, yella le studio deg uxxam-iw, ad s-teqqarem, aya d nekkni ad s-ixellṣen axxam-is i Sonia. Dagi ara qqimeɣ. Voilà. Ula d lkuntra i d awen-nniɣ ad ifak azekka, waqila ur yettfak ara, attan la société-nni teɣleq. Aya. Jeddi daymen yettɛawan-iyi, Rebbi daymen yettɛawan-iyi. D'accord ? Voilà. Azekka nwali ma teɣleq, tant mieux. Ma ur teɣliq ara, c'est que Rebbi yella. Mačči d nekk. Le site i yeṭṭfen Radio Numidia, ad truḥem, ad sen-tceggɛem un email, ad awen-d-yuɣal, ad tilifunim. Ulac, le site-nsen, il a disparu. Ma d Rebbi sen-iɣelqen, dɣa nekk ça m'arrange, ad xeddmeɣ baṭel à vie. Neɣ ma ulac, anef-as. Nekk, en tout cas, ggulleɣ 2018 i wen-nniɣ, greɣ-tt gar ifassen n Sidi Rebbi, akken i s-yebɣa ixdem-as. Mazal, ttɛassat kan live n les dollars, ad teslem i uɣyul-nni n Hawaï, mazal netta ur d-iɛedda ara. Netta mazal, netta i d-yennan je vais te détruire. Donc, ad traǧuɣ, asmi ara d-iɛeddi netta, ass-nni Sonia, bye bye, elle sera détruite. Malika Guillet, tout travail mérite salaire, ma sœur, normal. Eh, d winna, d win, nekkini Allah ɣaleb, j'ai mis sur le site yakk ayen yellan, comme c'est en anglais, nekk radio-inu attan di Marikan, obligé ad tettwaru s teglizit. Xedmeɣ-tt s teglizit, ur fhimeɣ ara, neɣ ur fhimen ara taglizit. D acu i yeḍran? Heddreɣ-asen-tt s teqbaylit, d aya. Parlez-nous du sujet ce soir. Ur ẓriɣ ara, ça dépend amek ay iliɣ ce soir. Nekk s ddwa i leḥḥuɣ ussan-agi, aql-i helkeɣ. Donc, mi ara sweɣ ddwa-inu, ṣerɛeɣ, ad ṭṭseɣ. Safi, ur ẓriɣ ara. Ma yella je suis bien, ad uɣaleɣ, neɣ ma ulac, azekka, ncallah. Ussan-agi aql-i ulac-iyi à 21 heures, juste parce que helkeɣ. Aqbayli, quand tu es au bled, surveillé, intoxiqué par sa maman, tu es bonne. Lorsqu'il arrive à l'étranger, même si grâce à la femme, il essaye tout moment de la détruire psychologiquement. Oui, a Faḍma Kahil, akkagi i tella. Nekkni ur nettbeddil ara. Tameṭṭut telha deg wusu, telha, lhan yidrimen-is. Ad truḥ ad txeddem fell-as. D ayagi kan i yellan. Voilà. Tanemmirt-nwen ihi imi d-tebɛem, tanemmirt imi d-tellam yid-i. Ttraǧuɣ-ken, isawalen-nwen, am akken d-nniɣ. Acu d-tenniḍ? Sissi Soso, bravo Sonia, tu es une brave femme. Franchement, j'adore quand je te regarde. Moi, c'est Souad, j'habite en France. Mais au bled, tu es ma voisine. Je t'adore, Sonia. Il ne faut pas écouter les imbéciles. Souad, ta voisine. Souad, Souad, Souad qui? Souad Mansri ou Souad Youssef? Souad qui? Souad Pointe Pescade ou Souad Ain Naadja? Ah là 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 là. Lɛeslama, ma Suɛad, aru-yi-d Messenger, lukan ay d-tiniḍ anta kemmini, deg leɛnaya-m. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, voilà, wid yebɣan ad yeḥbes wul-iw, ad sen-iniɣ aql-i da, aql-i di Marikan, xas yeḥbes ay d-xedmen wayeḍ-nni n leplastik. Ad iteddu. Ur ttruḥuɣ ara alamma snegreɣ-ken. Akka i d-qqareɣ kul ass. Tura, ayen akka i d-nniɣ tura, ur ttruḥuɣ ara alamma snegreɣ-ken. Tameddit ad s-twalim ṭṭfent-as timqessin, ad t-id-tafem anda nniḍen. Cfut f awal-iw. Tanemmirt-nwen ihi. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ar timlilit.